air, isi serum atau air di sini, kemudian kita nyalain O2 oksigen. Ini waktunya kita tambahin, misalnya kita pengen 15 detik atau menit. Nah di sini untuk kenceng atau enggaknya semprotannya ini nih. Kalau kita ke putar ini ada plus nih, putar ke arah plus dia kenceng. Ini suaranya. Kalau kita putar ke min, dia makin kecil dan off. Nah ini kalau untuk oksigen spraynya mudah kalau yang ini. Terus ada satu gagang lagi ini. Untuk oksigen kita juga bisa nyalain anionnya. Anion ini ion negatif. Bisa jadi sekali sembur itu ada oksigen dan juga ada anion. Ini opsional, boleh dinyalain atau boleh tidak. Terus ini oksigen saja. Ini langsung kayak gini. Langsung. Jadi dia nyemprotin oksigen dari sini. Ya, nyemprotin oksigen. Nah ini juga mudah. Maskernya juga sama, semuanya pakai lubang yang ini. Nah ini untuk topengnya. Itu topeng ini ada dua pilihan. Kita bisa langsung dia akan ada oksigen ke sini. Tapi kalau kita mau dia ada sedikit basah, ada sedikit uap air, jadi ada oksigen dan uap air ya, kita bisa melalui ini. Jadi ini lebih lembab kalau kita melalui ini. Ini bisa kasih cairan apa gitu. Nah, yang terakhir itu buat yang ini, selang kayak orang buat bantuan nafas. Ini biasanya ada orang yang nafasnya hidungnya sering kering. Nah itu kita bisa pakai ini, dia lebih lembab. Dicolok ke sini, yang buat dua colokannya ke hidung. Nanti dia oksigennya ke pernapasan. Selain memberikan oksigen lebih, dia juga membantu melembabkan saluran pernapasannya. Itu hanya 4 saja sih untuk alat ini, tidak banyak yang dipencet, hanya opsional aja ini onion mau diaktifin atau enggak, ion negatifnya gitu. Tapi kebanyakan pakainya oksigennya, O2 nya gitu.